Ei, wel, ie. Yeah. Kitchen hwnna, munud. Yn hwnna? Ie. Yeah. O, reit. Ti'n twmlo rhywbeth? Na. O, na fe. Mae'n siŵr ma, hwn yw'r live, yn i fe? Oh, sorry. Doi gwynt. Torri gwynt. Dyma deyrnged Ricky Hoyw i'r Urdd a'i gân wersyll newydd, Rolio Along. Rwy'n hwylio fy llong ar y prif o fy don ar chwael halen ar fy ngwallt. Rwy'n hwylio fy llong ar y prif o fy don ar chwael halen ar fy ngwallt. Ta be, mae fe'n mynd mlaen i siarad, mae fe'n ffindo mas. Mae male stripper oedd e. O, ie, medde fi. Ti'n gofyn iddo fe, pam nhw'n galw chi na te? Male stripper? Male... Hei, drycha, mae cwis fan hyn. Pwy ddaeth â tobacco i'r wlad hyn? Wyt ti'n gwybod, deu? Deu! O meddwl o'n i, achan. O, fe? Rali. O! O'n i'n meddwl... O'n i'n meddwl fydda syniad mynd nôl i'r top drawer. Ta beth, nath e lan yn y bar fan hyn a gofyn am un mawr. O, sori.